Мәхмүт долбоеб теге бар да инде, миңа кисә ни били. Аны кисә шул иртә менән ти эштән кайтып киттем дә, обед тирән ти, короче. Не, кайтып инәм, катын спальныйда ята ти бит инде. Мал нимә күпәгендә йоклап атам дип карыйм ти бит инде. Катын әйтте, мин йокламыйм ти бит инде. Шырт иткән иде, шифоньер асып җибәрәм. Тегендә бер мужик миңа карап утыра ди. Катынга карыйм ди, бу мужик нимә карап утыра монда ди. Әй, ни ди, иртән тагын премия бирделәр дә ди. Шул шуба атаган, шуба кыйбат ди, короче, ни, шул шубаны урлап китмәделәр дип, охранник утыртып куйдым ди, короче. Теге еще Мәхмүткә ул, теге ди, ул мужик весь тирләп беткән ди, сизенеп беткән ди, тегене киендереп кайтарып бирдем ди. Ай, Мәхмүт, әйткән була, мин уже бисәләргә аптырыйм ди. Шубасын охранник утыртып куйган ди.